بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Квана-жоялъул бетӀергьанасе захӀмалъулеб бугонани, гъов разиявиялъе гӀоло, сунатаб кӀал ккун вугев чиясе кваназе сунатаб бугин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, ракьал тӀад бугонанигицин хӀайваналъул сурат гьабизе бахъизе хӀарамаб бугин абун, гъоб хӀайваналъе релълъараб хӀайван гьечӀонанигицин, ай чӀаго букӀарабани чӀаго хутӀулеб куцалда, тӀобараб куцалда гьединан хӀайван бахъизе хӀарамаб бугин абун. Амма ясазул, ясикӀабазул сурат гьабизе гьеб бегьулин абун, ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа, жий йикӀиналъе гӀоло аварагасда аскӀой гьел ясикӀабаздалъун ясандулейлъун. Гьединго нехеца цӀалана хӀайваналъул сурат гьабизе хӀарамаб гьечӀин абун бетӀерги бахъичӀогун, бетӀерги гьабичӀогун. Гьединго нехеца цӀалана кӀиго чияс ахӀанани бертахъе, цояв гъозул ахӀиялъул рахъалъан цеве ккарасе жаваб гьабилин абун, кӀиясаго цадахъ ахӀанани гӀагарлъиялъул рахъалъан гӀагарасе жаваб гьабилин абун, цинги рукъалъул рахъалъан гӀагарда вугесе жаваб гьабилин абун, цинги можоро рехиялдалъун жаваб гьабилин абун. Гьединго хутӀарал бертазеги жаваб гьабизе сунатаб бугин абун, сунат гьабиялъе гьабун букӀа гъоб бертин, яги химер гьабиялъе букӀа, яги чӀужугӀадан хӀарачӀваялдаса жий сах-саламатго хутӀиялъе гьабун букӀа, сафаралде арав чи сафаралдаса вачӀиналъе букӀа, Къуръан лъугӀиналъе букӀа, гьел киназулъго бертин гьабизе сунатабги бугин абун, дарсил ахиралда нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: فروع: يندب الأكل في صوم نفل ولو مؤكدا لإرضاء ذي الطعام بأن شق عليه إمساكه ولو آخر النهار. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила. Сунатаб бугила, сунатаб кӀал ккун вугев чиясе, жив кваназе гьеб сунатаб кӀал, цӀакъго сунатаб кӀал бугонанигицин, гьеб кӀал ккун вугев чиясе сунатаб бугила, тӀагӀамалъул бетӀергьан рази гьавиялъе гӀоло гъосие гьеб кӀал биччазе сунатаб бугила, сунатаб кӀал. Гъосие захӀмалъулеб бугонани, ай гъоб тӀагӀамалъул бетӀергьанасе гъос кӀал ккойи, къоялъул ахиралда бугонанигицин, гьеб сунатаб кӀал биччазе сунатаб бугила. للأمر بالفطر ويثاب على ما مضى وقضى ندبا يوما مكانه. Щай гъоб кваназе сунатаб бугебин абунани, сунатаб кӀал ккурав чиясе дов тӀагӀамалъул бетӀергьан рази гьавиялъе гӀоло, гъосие захӀмалъулеб бугонани, ав сунатаб кӀал ккурав чияс кӀал ккун дальшеги тезе. Щайгурелъи, сунатаб амру аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, букӀиналъе гӀоло кӀал биччайин абун, ай сунатаб кӀал биччайин абун. Гьеб хӀадисги ИгӀанатул ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Байгьакъияс бицараб хӀадисалда бугила гьединго гьев горесги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила, аварагун цадахъ цо чи цогидасул рокъоре араб мехалъ, гъос абунила, дун кӀал ккун вугин абун. Цинги аварагас гьесда абунила, дур диналъул вацас дуда хӀал гьабула бугила кӀал биччайин абун, дуца абула бугила, дун кӀал ккун бугин абун. Аварагас гьесда абунила, дуца кӀал биччайин абун, цинги гьелъул бакӀалда цогидаб къоялъ кӀал бецӀизеги бецӀейин абун дуе бокьанани. Гьединан сунатаб кӀал ккун вугев чиясе гъоб тӀагӀамалъул бетӀергьан разиявиялъе гӀоло кӀал биччазе, кваназе сунатаб бугила. Гъос ккун араб кӀалалъул, бащдаб къоялъ ккун бугониги, кӀиго-лъабго сагӀаталъ ккун бугонаниги, гьел гьеб араб кӀалалъул кири гъосие Аллагьас хъвазеги хъвалила. Цинги хутӀараб сунатаб букӀиналъул рахъалъан цогидаб къоялъ гъос гъоб кӀал бецӀизеги бецӀилела. فإن لم يشق عليه إمساكه لم يندب الإفطار بل الإمساك أولى. Цингийила гъоб тӀагӀамалъул бетӀергьанасе, ав сунатаб кӀал ккун вугев чияс гъоб дальшеги кӀал ккун чӀей захӀмалъулеб гьечӀонани, гъоб сунатаб кӀал ккун вугев чиясе сунатаб гьечӀила кӀал биччазе. Гьелъул гӀаксалда кӀал ккун чӀей рекъараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. قال الغزالي: يندب أن ينوي بفطره إدخال السرور عليه. Ал-Имамул Гъазалияс абунила, жинца ИхӀяал хъварав, сунатаб бугин абун, гъодинан гъоб тӀагӀамалъул бетӀергьан рази гьавиялъе гӀоло кӀал биччалев чиясе жинца кӀал биччаялдалъун ният гьабизе, диналъул вацасде тӀаде рохел лъугьинабизе абун, гъов вохизавизе абун кӀал биччаялдалъун гъов сунатаб кӀал ккун вугев чияс ният гьабилила, гъов диналъул вац ворхизавизе абун, гъосде тӀаде рохел лъугьинабизейин абун. Сунатаб бугин абулеб буго ал-Имамул Гъазалияс гьединан ният гьабизе. ويجوز للضيف أن يأكل مما قدم له بلا لفظ من المضيف. Бегьулила гьоболлъухъе вачӀарав чиясе жинца кваназе жинда цебе лъураб жоялдасан, гьоболлъухъе ахӀарав чиясул рахъалъан щибниги рагӀи абичӀогун, кванай, дуе изну буго абун, гьединал рагӀабиги абичӀогун, гьоболлъухъе вачӀарав чиясе бегьулела жинда цебе лъураб жоялдасан жинца кваназе. نعم، إن انتظر غيره لم يجز قبل حضوره إلا بلفظ منه. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоб жинца гьоболлъи гьабулев чи валагьун чӀун вугонани, ав вачӀарав горев цогидав чи вачӀинегӀан, дун вуго гьоболлъухъе ун, гъоб дие гьоболлъи гьабулев чи дун горев цогидав чи вачӀинегӀанги балагьун чӀун вугонани, дие бегьуларила гъов, гъоб жинца гьоболлъи гьабулев чи валагьун чӀун вугев чи вачӀиналда цебе дица дида цебе лъураб тӀагӀамалдасан кваназе. Гъов жинца гьоболлъи гьабулев чияс дуе изну буго мун кванайин абун гьединан кӀалалъ рагӀи абун горонани, цогидав чиясухъ гъов жинца гьоболлъи гьабулев чи валагьун чӀун вугонани, цебе лъураб тӀагӀамалдасан дие кваназе бегьуларила. وصرح الشيخان بكراهة الأكل فوق الشبع وآخرون بحرمته. Ал-Имаму Нававиясги, гьединго нехер мазгьабалъул гӀалимчи РафигӀиясги баян абунила, гӀорцӀиялдаса тӀадехун кваназе карагьатаб бугин абун. Гьев кӀиявго горев цогидал гӀалимзабаца баян абунила, гӀорцӀиялдаса тӀадехун кваназе хӀарамаб бугин абун. وورد بسند ضعيف زجر النبي صلى الله عليه وسلم أن يعتمد الرجل على يده اليسرى عند الأكل. قال مالك: هو نوع من الاتكاء. ЗагӀифаб санад, ай цепочкаялдалъун бачӀанила нахъе чӀайи аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, чи кванай жиндир квегӀаб квералдаги ваччун, кваналда аскӀоб, кваналда аскӀоб квегӀаб квералда ваччи нахъе чӀайи бачӀанила загӀифаб санад цепочкаялдалъун аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан. Имам Маликица абунила, гьединан квегӀаб квералдаги ваччун кванай гьеб бугин абун, цо жоялда ваччизеги ваччун чи кванаялъул тайпаялдасан, цо жоялда ваччизеги ваччун кваназеги карагьатаб бугеблъидал, гьединго квегӀаб квералда ваччизеги ваччун гьединан кванайги нахъе чӀвай бачӀанила аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан. فالسنة للآكل أن يجلس جاثيا على ركبتيه وظهور قدميه أو ينصب رجله اليمنى ويجلس على اليسرى. Цингийила суннатаб бугила кваналев чиясе жив жиндир кӀиябго накуялда гӀодов чӀезе, гьединго жиндир кӀиябго бохалъул цебесеб рахъалдаги жив гӀодов чӀезе. Гьединан кваназе суннатаб бугила, яги кваналев чиясе суннатаб бугила жив гӀодов чӀезе, жинца жиндир кванараб хӀетӀе эхедеги бахъинабун, жив жиндир квегӀаб хӀетӀалда гӀодов чӀезе. Кванараб хӀетӀе эхедеги бахъинабун, квегӀаб хӀетӀалда гӀодов чӀезе суннатаб бугила, яги кӀиябго накуялда гӀодов чӀезе суннатаб бугила кваналев чиясейин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннаталда тӀадчӀей гьабизе, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.